Keimah ka min ka min cu Pu Peng Cin Sang ka si. Ka chim hnga ding cu phaisa a biapi deuh timi kha si. Minung kan nunnak ah hin phaisa biapitnak kong te kha kan chim lai. Phaisa cu minung vialte kan caah a fimmi caah siseh, a fim lomi caah siseh, hmailei kan lamthluan caah kan khuasak tintuknak caah kan hmailei caah ngeih lo awk a ṭha lomi thil pakhat a si. E, atu kan chin in kan chim a si khan cun atu ah ti siseh, mei siseh, rawl ei le din hi phaisa lo cun hmuh khawh si lo. A man pek kha phaisa pek hnu ah lak khawh si. E, thli le ruah le niceu hrawng hi a lak in kan hmuh khawhmi si. Phundang kan chim khan cun phaisa na ngeih lo cun na nung kho lo tinak khan khi si. E, mah ca khan phaisa hi a biapi taktak. E, cun phaisa hi zeitluk in dah a biapi tiah a theimi pawl nih cun nupi an vun ngei i fa an vun ngeih bak hin an fale caah bank account hin tuah piak colh hna. Phaisa an khon piak cia hna. Ziah hmailei ah an fimcawnnak caah a herh te lai. Pakhat khat tuah an duhmi thil um tikah hman herh te lai tikah nu le pa nih an theih chung cia tikhan phaisa an khon piak cia hna ṭha tein. Phaisa cu phundang ka chim cun naa tinhmi fimnak a cawngmi si fimnak tahchun ah i tinh law a dangdang maw phak na duhnak hmun an phaktertu hlei pakhat bantuk a si. A biapi taktak. Phaisa kan ngeih lawng ah sianginn kai kho cu kan fale zong phaisa to siang kai kho ko hna lo. Phaisa hi a biapi tuk hringhran ti kha chim ka duh. Ka fale siang kan kaiter hna phaisa nih mah kan kaiter mi hna zong cu a hnu ah hmailei ah thadam deuh in an paw i cawm hna seh tinak ca kan si ko. A fawinak an kan chim cun phaisa bawmnak ca ṭhiamṭhiam kan si ko. Mah ti khan phaisa hi a biapi taktak. Cun kan ram Chin ramkulh hi Kawlram ah a sifah bik kan si cu cu chim hau ti lo nan theih dihmi a si. E, kan si a fah bantuk in fimcawnnak lei zong ah hawinak kan niam deuh. Tanghra sung na chuah tikah zatuak in zoh tikah Chin ramkulh hi aung hnu a chiat biknak ram si. Ziah cun ca kan thiam lo ca si lo. Kan sifah ca si, phaisa kan ngeih lo ca si. Nu le pa nih fale fimcawnnak caah a zatawk in phaisa kan bawmchan khawh hna lo. Mah ca khan a si ti kha tuzan caan ah van chim ṭhan ka duh. Cun a palinak ah chim ka duhmi cu zei bantuk bu community siseh, fellowship siseh, a dangdang company rianṭuannak siseh, mah pawl nih phaisa lo cu zeihmanh thil an tuah kho lo. Pakhat ah nan i fian hna bik ding ah kan fellowship pi hi phaisa um hna selaw biakinn zong kan phan kho lo. Kan fellowship nih hin a fim ko, aa za ko timi maw a chim lawng chim le zeihmanh a tuah lomi nakin cun kanmah bantuk santlai lo te thla fatin te cheuhra cheukhat a chia pengmi thawhlawm a pe pengmi kha a herh deuh cu atu lio hin. Cun zeihmanh a lak in kan hmanmi zeihmanh lo. Atu mei India kan chimmi tiang hi a man a hau dihmi lawng te si. Phaisa lo cun tuchan ah cun zeihmanh hi tuah khawh si ti lo. Ti kha chim ṭhan ka duh. Cun company rianṭuannak zong inn nganpi sak an timh, project nganpi sak an timh. Mifim mithiam pawl le hechet balen an suai. An khua fah ti lang khua an ruat an ruat i eh za cang kan sak cang lai an ti. Phaisa um lo cun rian aa thawk kho lo. Phaisa hi a herh taktak mi si. Phaisa aa tel lo ahcun rian ngan pipi hi lim timi hi a fawi lo. Lim khawh zong si lo. Phaisa hi a herh bik ko ti kha chim ṭhan ka duh. Phaisa cu a chim cia bantuk in fimnak a ngeimi ca zong ah herh i a ngei lomi ca zong ah herh. Ngeih lo awk a ṭha lomi thil pakhat a si. Mah kha chim ṭhan ka duhmi si. Pakhat te vun chim rih ka duhmi cu atu ah UN thawngpang a chia ngai cu mu atu ah vun ṭha ṭhan cang. Mah ruang khan zeidan tuah cun ICC meeting an ṭhu cu mu. Meeting an tuah an tuah mah an tuah lawng kha fellowship kip cio nih phaisa an chuah an chuah tuahmi si tangka tampi in. Malay tangka thong 30 thong 40 din kan tuahmi si. An hnu ah ṭuanvo an pek hna kha CHRO an si. Kha kanmah kan caah an vanlawng man va tuah hmanh u. Ram lian ngan pipi an va tlawng i bawi pawl va ton hna. An rian ah hotel va tuah u, an vanlawng man. Mah kha vialte kha Australia ummi Chin Khrihfa pawl nih phaisa an chuak mah kha ca khan. E cun an cawl cang i atu ah UN nih a bia hun let ṭhan kan ti cu na fim pawl hong khan khua khang lengmang hna sawh. Hika an i tonnak hong khan dik sawh, phaisa hna sawh, kal khawh hna sawh, atu ah hin UN thawngpang zong he aa thleng lo te kha mun chim ka duh i phaisa lo hin cun rian lim ti hi a har taktak te kha ngawh ṭhan ka duh mi si. Cun pakhat chim ka duhmi cu tuzan caan ah thazaang pek kan duhmi hna cu a hlei in tlangval pawl he fimthiamnak hawi bantuk na ngaih lo zongah na tha chia hlah. Cun na mui a sin dit pah to zong khan na lung dong tuk fawn hlah. Nupi ka ngei kho ti lo tiah lungruat thei in hngilh khawh lo hna. Rian kha fak in ṭuan, phaisa kha kawl ko. Tei rian in kawl, nihin lang na ṭuan zong kha poi lo. Salep na chiah zong kha poi lo. Tuchan nu cu an chim tuk cu a fim chan si ti tu zong vun chim le. Phaisa a ngei deuh mi kha an zoh cang hna cu a tam deuh cu. Phaisa kan ngeih ruangah fimcawnnak lei zong kan ṭhangcho le ngandamnak lei kan i zohkhenh ning zong a ṭhangcho lai, kan zatlang ning zong a ṭhangcho lai ka chim ka duh. Cucaah cun phaisa hi a kawl fak pin kawl hna si law a hman zong thiam hna usih. Hawi bantuk fimthiamnak na ngeih lo zongah phaisa kawl na thiam khan cun mi nih an in zoh suk na lo te hna chim ka duh tam ti ka lo. Nu hnem sung ka si. Men men ka bawm pah te mu. Tu pek cun sang kha a theihter lo tuk i a ka theihter le lo. Bantukin i fimnak mah a biapi deuh rumnak tiah ti kha a va va si ne kei kha a khawngsin hrimhrim hi ṭha tuk tei cia ka si cang. Atu hi ka hin a biana ho fimnak ma a biapi deuh rumnak in in hal hna ning law fimnak a biapi deuh ko tiah nan chim dih lai pahnih lawng an ta lai fiang ko ka si. Cucaah cun a chimmi kha zeiti paoh hal khawh lo ka chimmi a hmaanmi kha a rak si ko. Phungthluk bia chung zong ah phungthluk bia pathum 14 in 17 chung zong ah kan hmuh tampi a dang zong ah tampi um sinain Baibal sang kha tampi in ka rak la lai lo i fimnak cu fimnak fimnak a ngeimi cu a lung aa lawm a ti. Fimnak a ngeimi cu suinak ngunnak in a ṭha deuh, ruby lungvannak in a ṭha deuh a ti. Fimnak a ngeimi cu a orhlei kut ah chansaunak a um i a kehlei kut ah rumnak a um ti. Phaisa zong ka um cia, a kehlei a orhlei bak in fimnak hi rumnak hi a ngeih cia. Asinain rumnak cu rumnak pakhat te lawng a ngei i zeihmanh fimnak a ngei lo tikah khan ah tung lung lawng hmanh si loin ah nga lung bak si. Khan ei ti ko ah khan fimnak kha a biapi deuh ko. Atu fellowship i kan chim si cun atu i peng sang a chimmi bantuk khin kan vun chim si cun chairman kha fimnak ngei lomi ṭuan hlah seh ti si. Fimnak ngei lomi pastor, fimnak ngei lomi chin ngei lomi cu buang buang ding si cang. Zei bantuk in a fim zong ah bia a chim khawh zong ah ngah lo mah kha si ko. Mah kha cun zei zeihmanh kha a ngah ti lo caah khan ka kha kan hmuh khawhmi a si. Cun mifim mifim nih cun a hmaan le hmaan lo thleidan khawhnak a ngei. Mi rum nih cun fim rumnak rumnak lawng aa bochanmi nih cun a hmaan lomi zong kha a tuah a herh ahcun mi a thah mi thah zong kha ngamh hna. Ma cun a herh ahcun a duh paohpaoh in mi mi thil zong kha rak fial ko. Cucaah cun khakha fimnak fimnak ngeih lo khin cun mifim nih zeitindah mirum hi an tei hna kan ti si cun Baibal chungah tampi Solomon te hna zong tampi a um sinain ka chim lai lo, a caan ka ngeih lo caah khan kanmah theihmi kanmah theih deuhmi kan ti lai cu Hakha ah khan Hakha ah khan Phakan in a chuakmi pahri lung a tongmi pakhat. Cun BAMA a ongmi pakhat keimah zong ka theih hna ka theihmi hna an si. Asinain an min cu an min cu ka chim ti lo. Sinain nih kha MA ongmi tak hlei ruk ong tak 30 tiang ong ka si. Hin tukmi ka si. Hi makha mifim pa nih cun mirum pa kha anih kha zeihmanh fimnak a ngei lomi si tangka kha a ngeih tikah khan zei a thi tein a thingkuang kau hau lo fimpiak hau lo tein zeitindah a nu nih in kawl holh ka thiam ngai cu an ka chim bia an ruahmi tu ka theih lo bia kha hi pawl hi zeitindah ka fimpiak lai ti kha a thinlung te khan a chia i Phe ka kan i kah lai tiah a sawm. Cun mirum pa nih khan e a ti okay a ti okay piak colh. Thong 30 tawi lai kan chim lai. Thong 30 an thak aa teiter ting khat an thak aa teiter. Cun ting 30 an thak a vai thum tiang aa teiter. Chia na ka tei ko e tiah mifim pa nih cun a ti. Asinain Nga lung pa nih cun zeihmanh kha ka thei ti lo i ka thiam bak ka tei bak tiah a ti. Asinain a donghnak ah cun a fimnak kha ting zakhat a ngeihmi vialte kha an thah dih makhan mirum mifim pa nih cun mirum pa kha a vun lak i a fimnak kha a vun chuah ah khin cun a tei dih duhsa tein a tei dih a sui a thingkuang lei i phaisa vialte inn a lang vialte kha a lak dih i a dih a dih i tawro i a chan chan a nunnak tiang zong kha a veng kho ti lo mifim nih cun nun khua sau kha a duh i nun khua sau a duh tikah khan a nunnak zong kha aa veng cu mirum nih cun zeihmanh a nunnak zong aa veng kho ti lo i a ral kha zeitikdah an ka thah lai zeitikah damiah an ka tlaih lai ti lawng kha a ruat phaisa lawng a ruat tikah khan mirum cu a mit a cawmi si nga pat le lawng a hmuh khawh. Cucaah khan a mit a caw. Zei phaisa lawng kha a hmuh tikah khan sinain mirum nih cun phaisa zong a herh sinain fimnak kha a kawl hmasa i cucun mirum mirum pa phaisa kha amah ta kha a si dih. Cu bantukin a fimmi hi pumpak pakhat cio hika hi mino hna zong thazaang pek kaa duhmi hna cu rumnak dak in cun fimnak kha kawl hmasa ko u. Hika i fim mi fim nih cun zeidah an i tim ti cun zungzal nunnak ngeitu zeizong vialte thluachuah ngeitu kha Pathian kha an theih i cucaah cun nun khuasau an duh i an ngeihmi vialte kha he tiah Pathian lei ah an pek cheuhra cheukhat an pek zumnak biakam an pek zei paoh kha an tuah i khan an rum chin. Asinain tangka lawng mit a aumi le rum lawng a duhmi nih cun kha nan theih ko hnga khah. Atu lio i game an ti ma sipuazi phiat lan an ti i sipuazi phiat lan game kha an i kah i he tiah an phaisa thla an thla a dih tik i phaisa lah kha tho ding kha an nei ti lo. Khi tiang tiang khan an um i cun kutaraya an thei ko ke kan mah Laimi zong phaisa hal in he tiah an um i mah kha kha ah nga lung pawl an si innka pawl pawl an si kha mah ca khan kha zeihmanh an thei ti lo. Ca ca cun hi fimnak hi a biapi bak bikmi si. Fimnak hi biapi deuh in i zuam ko hna usih. Fimnak cu khuami zong nih an bochan, fellowship nih aa bochan, rampi nih aa bochan mi si. Cu timi te kha kan duh hna. Yes, ka lawm. Keimah ka min cu Pu Minus Abraham ka si. Tuzaan i kan chim dingmi cu rumnak mawng le fimnak kong a si lai i keimah keimah nih fimnak kong ka chim lai. Ṭha tein ngai ka ti zuam u. Fimnak le rumnak hi zeidah biapi deuh kan ti ahcun a biapi ciocio ko nain fimnak kha biapi deuh. Rumnak cu fimnak a zulhtu, a dawitu, a bawmtu lawng a si. Kawl nih zeitin phungtluk an ngei tiah cun pangia sui u tu tiah an ti. I Kawl Laiholh kan leh ahcun fimnak um cu hohmanh an fir kho lo tinak kha a si. Cucaah cun fimnak hi zeitluk in dah biapi kan ti tikah cun tunai ah khan Pu Beng Thing Sang nih ka chim lai ka timi kha ka chim kan pah ngai ko ka ti cang i ka vun chim ko lai. MSCF kan dir i hiti hi inn kan hman khawhmi hi phaisa nih maw a hlan, fimnak nih maw a hlan timi kan zoh hmasa lai. Fimnak i kan u le kan pu le kan pa mifim hna nih khua an rak tuaktanmi senthangmi hi cuzah cu kan si cang i Biakinn hna kan i dak kan khan kan hlan a hau cang tiah fimnak in an ruah i inn ngeitu an ton hnu ah inn ngeitu an i relrem hnu ah kan han i cu kan han hnu cu phaisa pek a si. Cucaah fimnak a hmasa a hmasa a si zungzal timi kha a vun chim ka duh. Cun atu ah hin phaisa in phaisa biapi deuh cu si sehlaw phaisa in thil tuah kho ve sehlaw Reverend Catholic sang nih hin a donghnak ah thluachuah kan pe lai lo. Phaisa kan tiah cu Reverend Catholic sang tak in keimah ka rum deuh. Rumnak phaisa si sehlaw thluachuah hi keimah nih ka pek lai. Rumnak phaisa nih a tuah khawh lo caah atu a donghnak zong Reverend Catholic sang thluachuah pek ṭhan lai. Cucu fimnak a biapit deuhnak cu si. Cucaah cun zei paoh kan tuahmi hi fimnak lawngte nih fimnak nih a tuak i a ruatmi tu khi phaisa nih a zumh a luimi tu kha si timi kha hun chim hun fianter ṭhan ka duh. I kai mino pawl tlangval te voia voia airport a ṭuan lawng te kan si i site chungah rian a ṭuanmi paoh nan theih ko lai. Zeitluk in phaisa a ngeimi mirum pa si ko zongah amah a cung i a um engineer a cu ti hin ko lai. A cawl in an cawl lai caah phaisa ma biapi le fimnak kan ti ahcun fimnak fimnak a hmai ahcun phaisa cu a tlak lo. Nain fimnak a bawmtu tu cu a si timi kha aa vun chim ka duh. Keimah ka tonmi te keimah ka sining te ah nai ni kan hnu zarh chung kha ka dam lo. Ka vong ai i inn ah ka um i phaisa cu ka lak i tihin ka zoh i ka phaisa cu ka dam hlei lo ziah phaisa cu dam dak a si ka ti ka ka phun i ka dam hlei lo. Aw phaisa nih zeihmanh a tuah khawh lo ta ti ka theih ka fiang i ka fim cu ka fim caah a si. Cucu zeitindah ka dam khawh lai ti mi fim pa doctor panh a hau timi kha ka theih. Ka theihnak zeitindah dah cu fimnak in a rami si. Ka va kai doctor ka piah i doctor pa nih ka timi cu mah si mah si ding law na dam lai tiah ka ti mah si cu ka lak i ka lak hnu ah a hmaizat ah si lai tiah ka hal i a man tu ka pek. Cucu ka fim caah doctor pa ka panh kha si. Phaisa in dam khawh sawh ka phaisa cu ka ku ti tin ka kal mi ka ṭhut i ka dam nemmam lo ka zaw chinchin ka thi dengmang te. A donghnak a donghnak ahcun phaisa nih zeihmanh a tuah khawh lo ning le fimnak a tang i fimnak bawmchantu simi kha ka fiang chinchin. Cu lawng si loin vei ah Carson Sunday kan tuah lengmang mi a rum caah maw si a fim caah ti kan ruat lai. Carson hi a fim a rum caah a rum caah Kawlram ah mission rian a ṭuan i Laimi vialte nan nang le kei Khrihfa kan canter si lo. A fim caah Laimi zumlotu kan si laimi kan thi laimi hell ah kan tlak lai a kan sian lo caah a phu fiang caah a fim caah US ram kal tak in Laitlang ah mission a rak ṭuan i cucu fimnak a si. E CHRO UN kong ah tlawmpal UN kan si caah UN thawngpang a chia tiah kan ti kan ngaihchia ngai. I kanmah Senthang chungin kan i fim kan nau Sang Hnin Lian CHRO he a ṭuan lengmang mi si. Ramkip ah a kal i mifim a kawl hna. Cucu a fim caah a kawl khawh a si. Sang Hnin Lian nakin Laitlang ka chim le Senthang ah mi rum deuh an tam tuk. Ziah Australia ah mifim pang ton lo. An fim lo caah si phaisa nih a tuah kho lo caah a si. Cucu Sang Hnin Lian nih cun a kawl i Australia kal i Australia mirang pa nih Sang Hnin Lian kha mirang min Joseph tiah a sak. Tuni hin ah kan Senthang mi rum pawl mirang nih Joseph tiah min a pekmi na hmu tal kan maw? Cucaah cu fimnak hi a biapi deuh tuk. Fimnak a biapit deuh ruangah mirang pa Australia mirang pa nih kan napa Sang Hnin Lian kha Joseph tiah min a pek dih. Cucu fimnak biapit deuhnak cu a si. Hi Bible Bible Cathiang chungah kan hmuhmi cu fimnak le rumnak kong Bible cu ka rial ka phun an can a ra lo caah mirum pa mirum tlangval pa kong a chim. Mirum tlangval pa nih a rumnak a phaisa a ngeihnak kha a porhlaw i a ṭhami saya tiah ti Matthai Mark Luke chungah a um. I Jesuh Khrih nih a phaisa a ngaihchih chungah a rumnak kha a uah timi kha a theih caah mi ṭha mi ṭha ka si lo tiah a ti mi ṭha na ka ti tiah a ti. Cu lawng si loin mirum pa le Lazarus kan rak zoh hna lai. Mirum pa kha vawlei ah phaisa sui tam tuk a ngei i asinain a donghnak ah a thih tikah vanram a kai kho maw? An ti cu a kai kho lo. Phaisa nih vanram kainak a tuah kho lo. Fimnak lawng nih vanram kainak a tuah khawh. Cu fimnak nih vanram a. kainak a tuah khawhmi cu tuzan i a rami vialte nan fim caah Pathian thangṭhatnak hmun nan rat ti si. Phaisa biapi deuh in lo phaisa biapi deuh tiah inn ah nan na phaisa khan ko lo ti hin a donghnak hell ah an tlaktertu hna phaisa si lai. Fimnak biapi deuhnak kha aa vun chim ṭhan ka duhmi cu si. Hi Baibal chungah tampi rumnak a ṭhat lo zia kha a Pathian Cathiang chungah kan hmuh khawhmi si. Cucaah cun hika i ummi mino vialte zong nih rumnak kong biapi le phaisa biapi fimnak kan ti tikah fimnak biapi zia kha fiang tein ke chin chin u law nan tuah nan ṭuan mi paoh ah fimnak he tuah ṭuan u law cucun nan fimnak cu Laitlang Kawlram kan nan tun kan tun tikah cu kan fimnak nih cun rian kan ṭuan lai i cun fimnak cun kan khua le kan ram kan sersiam lai ti zong kha aa vun chah chih kan duh hna. E a zei paoh a zei paoh te hi phaisa cu a biapi lo ti lo e a biapi ko e asinain voikhat te mifim pa nih a thluak in voikhat te a rutmi kha phaisa tam tuk nih a zuk a dawi timi kha kan theih ding si. Cucaah cun zei hmun kan um kan ṭhut ka paoh ah fimnak lo cun kal hman khawh a si lo, zeihmanh tuah khawh a si lo timi kha a vun chim chap ka duh. Cucaah fimnak mifim pa nih an tuahmi hi hi ca hi zei si tiang te cun amah Pathian amah Pathian kan thangṭhat, amah he kan i pehtlaihnak kan tuahmi si. Hi nak in a tling deuhmi um lo. Fimnak kan ti ko zongah minung kan fimnak lawng in a za lo. Cu kan fimnak cu Pathian he taktak tein i pehtlai in amah Pathian thangṭhatnak le amah sunparnak caah tuzan nih a rami Senthang mino vialte zong nih kan fimnak hi kau chinchin in hna usih tiah ka sawm ta ka lawm. Kana si zo ko thing lo. Keimah ka min cu Pi Dodo ka si. Kan pa nih cun Sarah ti kha a kau tawn i kan i nau pah rua ka ti. Senthang mino hna nan cungah lunglawmhnak tampi ka ngei. Thazaang la ve hna seh na kan ti hi bantukin caan na kan pekmi cungah hin kan i lung tuk hringhran timi kha hmaisa bik ah chim ka duh. Cun atu nai ah Mang Hram nih a chimmi kha fimnak maw a biapi deuh rumnak te fimnak a biapi deuh a chimmi kei cu rumnak a biapi deuhnak kha ka rak chim lai. MSF kan dirnak in a rak thawk i MSF F hi CF hi zei kan ti lai biakinn hi ti kan i pum khawhnak zong hi rumnak um lo ahcun zeitik hmanh kan i pum kho lai lo. Phaisa um lo ahcun rumnak um lo ahcun kan i pum kho lai lo, kan pe kho lai lo, a kan ṭhawl lai. Cucu nanmah zong nih nan theih ciami ka si lai ti ka zumh. Zeiruangah rumnak biapi deuh, rumnak biapi deuh kan tinak cu nihin ni ah hika Malaysia kan rak zong hi rumnak kan duh ruangah hika a phanmi kan si ṭheo lai ti kha zumhnak ka ngei. Cun vun chim ṭhan ka duhmi cu hika ummi nungak tlangval siseh, nutung patung hna zong nih siseh, kan innchungkhar cio zong ah siseh, rumnak um lo ahcun zeitik hmanh ah remnak um kho lo. Kan rum lo ahcun phaisa kan ngei lo ahcun buainak tampi a chuak. Nu le va a ṭhenmi an tam tuk, an rum lo ruangah a si ma kha. A ṭhenmi an tam tuk nan hmuh ko lai. Cun nungak tlangval zong nih tlangval a rum deuh nih phaisa ngei deuh nih an duh cio. Kanmah zong nih kan duh cio hna. Pa zong nih nu kha phaisa khon kho deuhmi kha a rum deuhmi kha an duh deuh. A mui zeitluk in a chia zongah nu a dawhdawh hna nih pa mui chia mirum kha an chim. Cucu nan theih nan theih cio lai, nan hmuh cio lai ti kha ka zumh. Cu na vun chim ṭhan ka duh mu cu vawlei cung pumpuluk vei zongah hin kan zoh tikah zei ka ti lai, rumnak hi a biapi deuh hringhran. Zei zeitindah biapi deuh kan ti ahcun minung tampi nih rumnak hi kan uar cio, kan duh cio. A rummi hi kan har hna. Nihin ni Malaysia kan ṭhu kan dirnak zongah Taluk te hna motor ngeimi khi va ngei ve ning law ti kha kan har cio hna cu nanmah zong nan si ko lai. Cucu kan har cio hna, zei ruangah kan har cio hna ti ahcun rumnak kan duh caah rum kan duh ruangah makha kan duh kan duh kan harnak a si. Cu ruangah cun rumnak hi a biapi deuh hringhran. Fellowship zong ah siseh, khi Laitlang le Khrihfabu hruainak zong ah siseh, Khrihfa upa an chim tikah mirum khi an zoh hna. Zei ruangah kan ti si ahcun mirum nih cun zei chim paoh kha a tuah kho lai timi kha an zoh hna i mirum lawng te kha an chim. Nubu upa an chim zongah mirum an chim hna. Mino upa an chim zongah mirum deuh khi an chim hna. Zei ruangah a rummi cu zei thil paoh hi a tuah kho lai timi kha. biapi lo, fimnak a biapi deuh a ti tikah khan fimnak hi a biapi deuh hrimhrim lo. Rumnak um lo ahcun fimnak hi kan cawng kho lai lo. Kan rum hmasa hau. Kan rum hmasa lo ahcun fimnak zong kha kan cawng kho lai lo. Cucaah cun rumnak hi a biapi deuh hringhran. Solomon siangpahrang hna kha kan zoh tik si ahcun siangpahrang kuat khat pathum ah khan va rel ula nan hmuh dih lai. Fimnak a hal i zei ka ti lai rumnak zong kha a pek si timi kha kan hmuh. Zei ruangah rumnak kha pek si kan ti ahcun rumnak kha a biapi i a hmuh caah khan rumnak zong kha a chap si timi kha kan hmuh. Cu ve bantukin hika kan mino tete hna siseh nu le pa hna siseh nitin kan nunnak ah hin rumnak hi a biapi deuh hrimhrim ko. Rumnak ah hin thazaang chuah cio hna usih. I zuam ko hna usih. Nak le a rum khomi kan si ko. Pathian bochan bu te in rian kan tuan ahcun a rum khomi kan si ko. Nihin caan ah kan sifak zongah hmailei ah a rum khomi kan si. Cucaah cun mino mino tete hna zong rumnak hi a biapi deuh ti kha kanmah nakin a fim deuhmi nan si nan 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 hngalh cio lai. Cucaah cun rumnak hi a biapi deuh hrimhrim ko timi kha vun chim ka duh. Banghram nih chim ko fimnak a biapi deuh hrimhrim lo rumnak hi a biapi deuh timi kha vun chim ka duh tampi lawmnak ngei. He tuzaan i kan debate kha a tlangtar kha phaisa le fimnak nang ka cu rumnak le fimnak ah zeidah biapi deuh ti kha a si. Kha mino upa pawl nih an vun chimmi si. An chimmi kha ka uar ngai. E debate an tuah lai i fimnak nih hin a tei te ko lai ti kha ka ruat. Zeiruangah tiah cun Baibal chung kan zoh tikah hin phaisa biapi deuh ti hi khoika hmanh ah kan hmu lo. Baibal chungah khan a vun um sual hnga maw tin ti a pingpang talak in um hnga maw ti ne tin ka kawl le kan hmu lo. Fimnak a biapi deuh, fimnak biapi zia kha sui chawva lungvar patania nakin a sunglawi deuh, sui thiang nak a sunglawi deuh ti lawng te kha hmun kip ah ka hmu i rumnak lei na chimtu cu an sung te ko lai ti rong ka cu ka hei ruah mi si. Nain mah kha tuzaan ah a rak rami vialte nih Pu Mang Pu Mang Hrang ning a phuan i tei, a pi Daw phuan i tei, Pu Peng Cin Sang nih a tei, velo nih Uitung nu nih a tei timi aho nih a tei ho nih a sung tikah bawlung puai zoh in kan zoh mi si lo caah khan zeidah si tiah cun an chimmi chungin zeidah kan i lak i zeitindah ruahnak a kan karhter i kan fellowship caah zei bantuk ruahnak ṭha a kan pek kanmah pumpak caah zeidah ruahnak ṭha a kan pek ti tu kha kan tuaktan ding thil kha a si. Cucaah cun a nun cemi debate zong ah khan ding kan tuaktan lai tin ka ruat i hmailei kan tuah hnga dingmi zong a kan lakah kan ti ding mi si. Ziah cun bawlung chuih an chuihmi kan zoh ni bantuk kha an si lo. Anmah nih an tei e anmah khua kha cu sung e ti hong kha kan i ting mi si lo. Cun zei bantuk ruahnak dah kau deuh in kan pek khawh lai ti kha si. Tutan ah hin ka mino a si ti lomi kan nu le kan pa kan ti lai cu ka pu peng cu ngakchia si nain ve lo a min kan hei chim ko ning lo ti a sining a dirhmun kha kan min zoh sia kan cun mino caah kan nu le kan pa dirhmun i a dirhmun ko hna nan nun thiam hrimhrim hi a ṭha taktak tein ka hmuhmi si. I hika an vun chimmi chung khan ka ur ngai. Rumnak cu a sung ko cang ti kha ka ruat nain an vun chimmi chungin ka duh ngaimi pawl hna kan thil tampi rak um. Zeticun hika ah sifak kan si zongah mirum kan si zongah mifim kan si zongah mihrut kan si zongah zei bantuk kan si hmanh ah khan phaisa herh lomi kan um lo ti in chim kan i ane sung tadawngsa phaisa ka herh lo ding a ruatmi tadawngsa hmanh nih khan phaisa an herh cu rianṭuan i an kawl lo hmanh ah khan kutdawn he an kawl ko mu ka si herh lomi kan um lo ka ti chiam si cun mifim deuh nih cun an fale pawl caah an chuakka bak in bank account an tuah piak hna i phaisa an save piak hna ti bantuk te hna zong kha kha mifim nih an rak tuahmi thil taktak si caah khan mah kha debate nak ah i teinak ti lei tei lonak ah si loin nangmah le keimah hrimhrim nih zeitluk in dah tangka sim a rak ṭhat zia te hna zong kha a tampi ruahnak an pek hna lai ti ka zumhmi a si. a ṭha tuk ka ti. Cun hitin rak si. Fimnak hi a ṭha deuhmi kan ti ko nain phaisa kan ngeih lo si ahcun khuaruat mi cu ti ka nu le ka pa hi mah te nu le pa khi an rak si lo i ka van a chia tuk ti bantuk hrawng hna kan seh ku in caan hi rak um. Nain anmah an fa kha rak si ning law fimthiamnak lei kha duh lo zong ka rak um ko men. Tangfa hna kha kum sarih khi zong a ong ti lo ti bantuk kan ti. Tang tiang phit i ong ti lo ti bantuk tuah zong an kho men. Nain zile mah bantuk hna ka rak ruat tawn. Chim duhmi cu zeilung ah dah fimthiamnak kha ka peh kho ti lo. Ka peh kho ti lo ti cun phaisa um lo ruangah si ko cu. Phaisa kan sifak caah a si. A ka bawmtu an rak um ti lo caah a si. Eh, khi bantuk te kha um. Cucaah cun tahchunhnak ah ti Pathian nih a kan ser ning cun Lai thluak le Kawl thluak hi aa tluk ko lai tin ka zumh. Lai thluak hi a niam deuh hrimhrim lai lo. Nain zeidah um ti cun kannih Laimi cu Laitlang a ummi kan si. Tumhul te rian a ṭuanmi kan si tikah tumhul te rian ṭuanmi cun phaisa zeizah dah kan ngah khawh lai ti kha kan ngah khawhmi kha a tlawm te rak si kan sifak. Kan sifak caah siang kan kai kan ti ko hmanh ah khan kan kaimi kha a rak nem. Tahchunhnak ah Rangoon ah boras a ṭha ṭhami pawl hna hi kum khat ah ting 40 si. Oh, ting 40 si. Anmah kubai a tong si he cun ting 50 ting 60 hrawng an dih. Nan kan nih khuate le Laimi kan khua pawl maw rawn lei si ko zong ah zei si ko hrawng ah chiang tai kan hrawng si ko zong ah boras kan ngeihmi pawl hna hi ting zeizah si ting sili ting rian hrawng si. Kan vun kai i bora song pakhat in minung hi ruk kan pawn khawh si ahcun eh ang chia ṭha tuk te thi ding kan i nuam cu mu. Bung thu pakhat hmanh an tel lo. Bawka pahnih ti hrawng hrak te khi si. Rangoon in bora song a ṭhami ting sum li man ti bantuk hna an min chiahmi cu an za tein an pawn dih lengah le bata kong thu nga bata kong thu ti bantuk. Cuka cun khuahum te pawl an va chiah ve cun Laitlang lei i mirum deuh kan pale pawl hna an fale pawl ke Laitlang ah Borasang an chiat hna lo cu. Kalay rong an chiat hna lo, khoika an chiat hna. Rangoon ah khan an chiat hna. Cu tikah an fale pawl hna kha nga bata kong thu, chau bata kong thu, le bata kong thu tin an hung kha si. Zeiruangah si? Phaisa ruangah si. Phaisa kan ngeih lo tikah khan fimthiamnak a ṭha kan cawk kho lo. Singapore ah siang kai kan duh, phaisa kan ngei lo kan kai kho lo. Ti US ah siang kan kai kan duh kan kai kho lo. Tahchunhnak ah England ah Laimi siang a kaimi pakhat pahnih um mi khi Laimi nih kan theih tuk nai. Men men lo a fawi lo a ni ka cu fim le thiam tuk kan ti na cu. Nain atu i ka chim bantukin Kawl mirum cu England ah khan sianginn an kai kan an fale kan rak tam tuk pin ah khin hika ah khin zeidah an ngeih ti cun Burma Student Organization ti organization tiang an ngei kho cu minung ka zeizah an si lai a za in a thawng in an si an kan cucaah cun fawi ten chim ko ning te tahchunhnak ah Laimi mifim tin kan timi hna kha eh kan kan cawnmi hna kha eh si ko eh kanmah Laimi lakah cun pangpar bantuk kan si arfi bantuk kan si nain Kawlmi lakah cun thah cawk lo minung mah bantuk kha Zeiruangah si phaisa ruangah a rak si. Phaisa ruangah a rak si ti kha ti zeitik hmanh kan philh lo dingah Baibal cu si lo nain electric bo ah khan thil a cang mi te kha. Cun tahchunhnak ah a zei le puan kan ning nak cu sia saw ti ha ti Susana siama Susana me ne aba sia saw ti ha ne a chim cu lai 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 ha music cu tung chik chik tung chik chik kha si ti A si taktak cu Lai hla pawl hi kan nan zat tikah hin khi thum deng i si. Di khi kan lai ci le e ah kan thiam ahcun za cang a dang thei hna lo. Cucu Lai hla kan te ka si, a te ka si. I miphun dang cu phaisa an rum caah music hna kha a ṭhang, a ṭha deuh, a sang deuh an vun cawn khawh i a khi hna a ṭha deuh in pe lo te hna rak mu ca cun Iron Cross PTL ah khin Laimi pawl kui an chuah tuk ah khan casan an nih an nan chi te Laimi nan hla ka fawi tuk e chin zong hau lo te le te le chin zong hau lo fawi tuk zero te zero chin hau lo a fawi tuk music ti nih hrimhrim kha kan rak niam tuk te si fimthiamnak a dang zong kan rak niam tuk zero a si te cu. phaisa kan rak rum lo caah rak si. Kachin kan unau hna cu Rangoon ah an rak kal i an fale pawl hna kha English private school, international school ah an chiah ko hna cu kan Laimi kan chiah ko hna lo. Thlakhat ah ting sarih kan chia kho hna lo. Ting sarih cu thlakhat ting khat hmanh kan chia kho hna lai lo. Annih cu ting sarih kha an ca fom tuk. Fom tuk. Cuti khan ah zei lei paoh ah kan ka ti khan ah phaisa nih khan ti tampi a kan danter nak um ti te hna kha Pu Pen Cin Thang nih a vun chimmi chung te khan ka lung a chuak ṭhan mi te a vun chim ka duh mi si. Cun Pu Pen Cin Thang si loin Pi Daw Daw nih a chimmi chung khan cun a si taktak mi le tui ah a chiah taktak mi pakhat cu tahchunhnak ah Senthang Fellowship ah hin minung tampi kan um i kan fellowship ah san a tlai mi deuhdeuh hi zeidah si tu cun zeitluk i a va fim i zeitluk in bia a chim kho ko zongah khan phaisa kan fellowship caah Pathian ram caah a pek lo sin zei san tlai lo cu san tlai lo a ho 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 ti dih ti si ko nain holh lem lo a ka fim lem lo hmanh ah khan biakinn te a panh i a phaisa kha Pathian ram caah tin a pek lengmang si ahcun mah nih khan kan biakinn hman khawh mi zaw kan zoh khawh thong a tlami kan zoh khawh hna cu lawng si lo thi lo kan tawn tikah khan thawhkul ti bantuk te hna tampi rak tuah khawh kan fellowship caah khan zeidah a herh ti ahcun phaisa kan pekmi fangkhat fang hnih te hna kha san a tlaih tuk nak hna kha kan lung ah khan rak chuak ṭhan an vun chimmi cu khan cuticun si capoh pakhat in ka chim lai maw Reverend That nih capoh pakhat a kan a kan chimmi um hi hitin ti khua pakhat ah Khrihfabu pakhat ah ti mirum pa um an khua rum bikmi minung pakhat um cu pa cu cheu cheu kan pe bal lo tiah Khrihfabu pe bal lo cun a dang pawl kha an pe kum dih ah khan an pastor pa ha mi ral ṭha si Ralṭha pastor si mah pastor pa nih khan a thanh ti upama in mu kum khat chung cu ka pe hna Pu Mang Kham Ding ding hra Pu Mang Ceu Lian ding riat Pu Peng Cin Sang ding 15 Pi Daw Daw ding 20 atu i ka chimmi mirum pa a pe bal lo mi min cu rak chim cang a min au khan a khan ṭha ten ngai u ṭha ten ngai u tin ti hmasa ne Mawng E kan ti lai cu ti. Pu Mawng E zero ti. Kum khat chungah pe khat kan pe. Khrihfabu cu a san a tlai maw? San a tlai lo cu zeitluk in a von ko man a chuak ti lo. Zeitluk in na fim ko man a chuak ti lo. Phun dang kan chim cun a fim lo tinak si. A fim lo. A rum nain a fim lo. Pathian sinah pek ding pek hmanh thei lomi cu a fim lo tinak cu fim ding kan timi mirang holh thiam khi si lo kawl holh thiam khi si lo cu thil kha a hmanmi le a hman lomi thleidan thiam kha fim pakhat si. Cucaah cun tuah ding a thei lo. Cucaah cun mihrut ah cang ko cu. A rum tuk nak a rum na kha khua ca san a tlai lo, Khrihfabu ca san tlai lo, Pathian ca zong san tlai lo. Amah nih ei mi ma cu ko cu mah tiang kha a rak si. Cucaah cun zeidah a biapi kan ti si ahcun kan rum kha a biapi tuk hringhran ko ti zong kha hika hin kan langhter ka duh. Cun atu lai i an chimmi chung khan fimnak kan ngeih lo i a rum lawng kan rak rum ṭhan si ahcun rum lawng a kan duh si ahcun an in chimmi chung te ah khan ka uar ngaimi cu zeidah a si ti si ahcun rum lawng kha kan duh si ahcun ngah te a si lai fimnak kan kawl ti ti lo si ahcun mui si in rumnak lawng kan kawl lai game le ah kan kal lai a hnu ahcun phaisa duh tuk ruangah mi rawi mi phiar le mi thah mi thah tiang zong kha kan i foih ko lai fawi tuk kan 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 lut ko lai lih chim zong kha zei ah kan rel lai lo hrawkhrol zong kha zei ah kan rel lai lo cucaah cun kan fim ṭung lo i rumnak lawng kan zoh si cun mah bantuk zong kha ṭih a nungmi thil tam um cucaah cun rum a biapi maw a biapi fim a biapi maw biapi ti kha a pahnih in an biapi ti te kha. hika hin khawmh ding i ka ṭial mi tampi um nain caan ka um lem lo. Cun an chimhmi ah khan tampi nan lung a fiang ko lai tiin ka zumh. Cun fimnak ah khan an ti ṭhanmi cu zeidah a si tiah cun hika fimnak timi hi minung nih fir khawh an si lo. Pinya shwe u lu ma khu an ti. Fimnak hi fir khawh an si lo. Rumnak kan timi hi cu chikkhat te fir khawh a si. Siasan nih thawngtha chimnak khan kan si a fak i minung mu minung kan si kan si fak i kan si fak i kan hngilh i uico kan inn hmai ah khan aa bauh si ahcun kan zei pawi lo ti. Nain kan rak rum i phaisa hna kan vun ngei, ting hra kan vun ngei, kan inn hmai uico wo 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 ti si ahcun kan hngilh kho ti lo ti. Zeiruangah tiah cun rumnak timi cu minung nih fir khawhmi a si, damiah pawl nih fir khawhmi a si, a rawk khomi a si caah a si. Nain fimnak kan ngeih si ahcun zeitin si? Uico paoh zongah lung a thei hlah te. Fimnak cu zeiruang a si? Hohmanh nih an kan fir piak kho lo ti kha a si. Cun Solomon siangpahrang kong an chim zong kha mino pawl nih khan kan ṭha tein kan ruah ding kha biapi tuk. Solomon siangpahrang nih Pathian sinah thla a cam. A cam tikah zeidah a hal? Pathian nih na duhmi rak ka hal lo ti. Solomon nih a hal tikah Bawipa ka mi ko hna ṭha tein kawh khawhnak hnga caah fimnak rak ka pe law tin Pathian sinah a hal. Fimnak rak ka pe law tin Pathian sinah a hal tikah khan Pathian a lung a ton tuk i fimnak a pek lawng si loin rumnak zong a chap chih a ti. Cucaah cun fimnak kan ngeih si ahcun ti fimnak kan ngeih si ahcun cu fimnak cungah cun rumnak thluachuahnak kha chap chih kan si lai. Kan fim ko a si si ahkhan cun Thiamnak kan ngeih, fimnak kan ngeih ko si ahkhan cun cu fimnak in paw aa cawm khomi kan si lai. Sihmanhsehlaw fimnak kan ngei ti lo i rumnak pakhat lawng in kan kal si ahkhan cun debate ah ka lut cu lo maw? Keimah tu cu hitin chinchin kan ka vun chim si. A rum zong kan rum i fimnak kan ngeih lo si ahcun mah kan rumnak nih khan zeidah si ti ahcun a hnu ah Rawknak kan Baibal chung a chim ko cu phaisa duh cu ṭhatlonak vialte a hrampi a si ti bantukin phaisa zong kan duh i rum zong kan kan ruat peng si ahcun a hnu ah zeidah si ti ahcun rawknak duhsah in phan. Pakho khua pakhat pa a rum tuk a rum tuk i rumnak ca khan a phunphun kawl i cu a rumnak sipuai a kawlnak ni lan in cun a fapa te kha a rawk a rawk i a hnuah si an tuah ca ti si a rum mi an si caah a fapa kha si a suai si a suai a hnuah cun nu le pa zong kha thah aa tim hna a tonmi paoh kha thah aa tim hna i a hnuah tuah awk an thei ti lo i a khaan chungah khin thirhri an ṭem i a khaan kha khauh ko hlah seh tiin thing le fung he in thir kan an khenh chih an chiah a chungah khan he tin au ko cu zeidah si ti ahcun a rum lawng an um i rumnak lawng an ruat i fimnak kha an ruat chih lo tikah khan zeidah si ti si ahcun an hnu ah a innchungkhar caah ṭihnungmi thil kha a chuak ti kha kan hmuh si. Cun fim tin kan ti tikah khan tunai ka chim bantukin fim kan timi cu a hmanmi le a hman lomi thleidan khawhnak si tiin ka ti ka ti lengmang. Cheukhat nih fim tin kan timi kha Mirang holh thiam ah kan ruat tawn. Mirang holh cu Mirang pawl an thiam bik vawlei cungah hin. Nain Mirang paoh an fim lo. Mirang paoh an fim lo. Mirang ah khin a chia a ṭha a thleidan khawh lomi minung tampi an um. Mirang holh an thiam tuk nain gangster a chuakmi te hna tampi an um. Mi a thahtu te hna tampi an um. Mah kha si ahcun an fim lo tinak si. Cucaah cun fim kan timi cu zeidah a si ti ahcun a chia le a ṭha thleidan khawh kha rak si. Pathian ṭih kha rak si. Baibal ning kan chim si ahcun cucu si. Cucaah cun A chungin ka chim si ahcun kan fim lai. Nain cu kan fimmi cu Pathian nih uk si ahcun Pathian sunparnak caah a si. Pathian min thiang kha si ko seh. Kan fim tuk nain Pathian nih uk khawh lo i lungkhawnnak runkainak ah kan hman si ahcun a lakka a lakka santlai lo a chuak. Kan rum lai, kan rummi kha Pathian nih awk si ahcun san a tlaimi si. Pathian nih thangthang ṭhat ko seh. Kan rum lai i nain cu kan rummi cu Pathian nih uk khawh lo si ahcun rawknak, mitthli tlaknak, kan fale pawl caah rawknak, ngaihchiatnak tu ah a phan lai ti kha cucu kan hmuh. Cucaah cun Pathian nih uk lomi rumnak kha santlai lo si. Pathian nih uk lomi fimnak kha santlai lomi a si ti kha kan hmuh khawh a si. Cucaah cun dawtmi zumtu u le nau hna, zei paoh ah investment timi i khawn timi hi a ṭha tukmi a si. Phaisa na ngeih lai ni caan ah phaisa na ngeih lai. Atu lawng si nangmah ca na chim na chim khawh na na fa caah phaisa na ngeihmi kha na fa fimnak caah khawn hmanh invest tuah hlah. Na fim lai, na fimmi zong kha na fa a fimnak caah invest tuah. Fimnak cu a ṭha bik ti kha Baibal ah a chimmi si cang caah khan phaisa na ngeihmi kha fimnak ah thlen. Na rummi kha fimnak caah hun thlen hlah. Cu fimnak nih cun na paw an cawm lai, na fa lam a hruai lai, lam an ria a hruai lai i cutin kan tuah si ahcun kan miphun zong ṭhangcho lai, Pathian ṭihzahnak lei kan ṭhang lai. Cun kan Khrihfabu zong a ṭhang lai ti kha rumnak rumro in cun a si kho lo, fimnak tel lo in cun a si kho lo. Cun rumnak a si ko zongah fimnak si ko zongah cu kan ngeihmi pahnih cu Pathian nih uk lo si ahcun san a tlai lomi fimnak si i san a tlai lomi rumnak tu kha a si ti kha vun langhter ka duhmi si. Debate a kan chimpiaktu nan zate cungah kan lawm tuk hringhran. Nan chimmi chungin fimnak tampi kan i chap. Bawipa nih nan thangṭhat pe hna seh. Ti bantuk chim ka duhmi si. Tampi ka lawm.